Agiahan. Nyo pokoknyo barang korban tidak boleh dijual belikan, tidak boleh diusak-usaki. Agiahan pasidokan sajo. Kulik tu baconcang lo, indak, dak usah diconcang. Tibo urang mambali kulik, agiahan ka inyo. Urusan inyo, tasarah dinyo, kok ka nyo jua, nyo lewat baragiah. Dagiang nan awak agiahan ka urang tu, tah nyo jua lo urang sudah itu. Contohnyo, bukan ka sate. Kan nyo jua lo urang. Tu dak urusan awak. Tu sentimen awak dalam baibadah. Kini utang awak baragiah, tibo dinyo bak kocek inyo lalai, utang awak lah sampai. Ado kito ka basigi lo, iyo lah inyo samba ka. Nah, tu salah ko juo. Jadi, ko masalah ko, ko masalah, ko paralu ambo sabuik. Masalah kulik jawi ko, dek urang, dek sorong, urang kan bajua. Kalau tibo di ambo, tibo urang, ado kulik ka bajua Da? Kulik ka bajua dak ado doh, kulik ka bagian lai je. Awak pai mamboli Da. Iyo, kami dak manjua. Tapi kok nak nyo ambiak lah. Baa tu dak lomak lah, tiok asa, tasarah. Nak lomak ati baa, nak lomak pitih apo iyo dak, tu ado musajik tu, agiah ka musajik tu. Atau agiah ka surau tu ah. Nah, kami dak manjua kulik. Sobok, iyo, ado lo urang manjawab, kulik tu kok bajua, Buya, kan babolin ka simin untuak pambangunan masajik. Oh, kulik tu kok bajua, babolin ka pulsa lompo untuak masajik nyo mah. Kulik tu kok tajua, Buya, babolin ka pasiak, kan untuak pambangunan masajik nyo mah. Oh, baitu. Mangapo kulik tu jua? Jua lah jo dagiang-dagiang sakali. Banyak dapek simin deh. Apo dek ka kulik tu ajo bajua lo? Ka siku jawi jua. Ancak joleh-joleh kaji yo, Pak. Jadi duduak kaji yo ado, Pak. Ati buah di kulik bajua, ati buah di dagiang jua lo. Barapo sak simin ni dah? Dapek ajo 8 juta panjualan dagiang satu umpamo lah 100 sak simin ni. Tapi nyo dak untuak itu doh. Nyo untuak dibagikan dagiangnyo. Harap bulu e agiah dak buliah, ciek juo dijua sinan doh. Ha, baitu duduak kaji. Di nan ka datang dek kito siko bajua dulu kulik, Pak. Lai dak? Sabab kalau kulik diconcang memang dak pandai urang mapon. Tibo urang pai mambali kulik, toke kulik, agiah ajo pinjam. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak dan Ibu, kita ulang baliak basyukur kepada Allah ni dengan lafaz kita bacokan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Salawat basarato salam untuk Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabiullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Nah, itulah sampurno tahlil kito. Yang ambo hormati Bapak Pengurus Masajik, Bapak Ketua-ketua lembaga, Pak Jorong, Pak Dusun, Bundo Kanduang teristimewa nan lah bersusah payah mambawakan hidangan untuak nan ka dimakan dek kito basamo. Mudah-mudahan sagalo kito nan hadir malam kini dilimpahkan rahmat dan ridho Allah handaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kini di bulan Zulkaidah, ya. Saketek lai tibo kito di bulan Zulhijjah. Kalau kito etong-etong, kito inok-inok, umua nan tapakai sarato bulan, taun jo maso nan lah kito lalui, mako rasonyo mungkin banyak kito nan kurang taun ka taun. Iyo, dak? Dek apo? Mungkin dek dunia. Ati lun tatunduak kapado Allah. Awak mangaku juo ambo Allah, umaik Muhammad, tapi ati alun samparono lai doh tunduak ka sunnah Nabi. Nan lai kito tunduaknyo kalau protokol mambawo atau penceramah mambawo salawat ka Nabi, ya, baco Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Padahal ado juo nan bi mota. Malengah-lengah juo. Katahuilah dek awak, nan malam kini ceramah awak kito di-upload dek channel YouTube Alim Diska. Iko seluruh Indonesia, seluruh dunia lah manonton, Tek. Etek labiah mangamek tadi. Pas di, iyo, apo ka mangamek, yo, Tek? Gigi labiah ompong. Kalau bola labiah senjang deh, labiah bencong bola deh. Tapi dak ado masalah. Itulah kito, untuak apo kito malu? Malam kini kito bacaramah, di-upload, disebarkan. Mungkin Pak Rustam nan maundang ambo dapek berkah, datang ambo kamari. Tapi dek YouTuber ko, sadunia urang bisa manonton, Pak. Kebaikan ko bisa tersebar sampai ka mano-mano. Nanti tibo di rumah, buka channel Alim Diska ko, caliak di sinan. Tu banyak kajian-kajian ambo nanti, ceramah-ceramah ambo, basalawek dulang, ado sinan. Ado. Bagi nan lai ba-HP, buka nanti. Jadi, kito tibo di bulan Zulkaidah. Dak ka lamo ka tibo di bulan Zulhijjah. Zulhijjah ujuang taun. Tiok taun ado pesta, ibaratnyo kalau tibo di negara kito sakali 5 taun pilkada, kito pesta demokrasi. Tapi di Allah Ta'ala, nyo agiah lo kito pesta untuak diri kito, nan ka paguno dek kito nanti di akhirat. Apo tu? Ibadah haji. Bagi nan ndak bisa poi ibadah haji, nyo sadio dek Allah ciek lai ibadah untuak di tanah air, kurban. Tapunta tali ka lantak, kito rongkua kaji ka dado. Tanyai diri, tanyai ati sorang-sorang kito. Lah saumua iko ambo mauni bumi Allah, lah ka gaek ambo dek iduik, lah apo kali ambo kok lah korban atau haji? Haji kok dek payah kini, Pak, oke lah. Persyaratannya banyak, 15 taun awak manunggu. Umua lah 60, ka mandaftar juo haji lai. Antah lai sampai di umua, antah indak. Iyo, kok lai sampai di umua, kesehatan apo? Ka maupah ajo kito kan percuma ajo nyo, Pak. Umroh ajo lah lai. Sudah, ayo haji, isuak pai umroh. Tapi sabalun itu ado ibadah nan paralu kito katahui. Untuak nan ndak bisa sampai ka sinan, ado ibadah kurban namonyo, ko sangat disunahkan dek Nabi. Hadisnyo dasar kurban ko, Bapak dan Ibu, ko paralu kito sabuik, kito ndak ka lamo kurban lai. Jadi, jan kurban urang, kurban awak, jan basimpang-simpang juo kaji, jan lain-lain juo pangona kito, asiang-asiang ajo lo kaji, manuruik nan katuju dek awak ajo. Nah, kini kito luruskan ibadah kurban ko. Partamo, dasar kurban tu hadis Nabi. Apo kato Nabi? Siapa orang yang telah mampu berkurban, indak nyo bakurban doh, jan dakek-i tompek sumbayang kami, kecek Nabi. Tu ancaman tu. Awak mangaku umaik Nabi Muhammad, awak mangaku urang Islam, awak biaso sumbayang ka masajik. Nan kini awak gara-gara awak indak kurban padahal awak mampu, kato Nabi, jan dokok-i tompek sumbayang kami, masajik kami, bakami Nabi wakatu itu ah. Musallana, masajik kami, kecek. Kalau kami tu dak tabawo awak tu kan. Tapi kito ceknyo, nah, tu lah nyo bawo juo awak tu. Ayo bedo ancaman eh. Nan lah mampu, kato Nabi, indak kurban, jan mandokok-dokok ka masajik kami, poi, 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 poi. Poi kan jauah-jauah. Nah, tu korek kaji. Tibo tanyo dek awak, apo tando urang nan lah mampu tu, ya, kan tu, ah? Imam Syafi'i manghukumkan korban ko wajib bagi nan lah mampu. Imam-imam nan lain manghukumkan sunat muakkad. Sunat muakkad. Gak diparalun teh sunat, walaupun sunat, tapi gak diparalun baitu ah. Tapi dek Imam Syafi'i nyo hukumkan wajib bagi yang mampu. Apo tando urang nan mampu tu, bapo patokan, eh? Korban di siko barapo sabagian? 2 juta limo ratuih. Surang urang 2 juta limo ratuih sabagian. 2 juta limo ratuih kalau kito bagi, ari nan satahun tu barapo? 365 ari. Ari satahun, Pak, 365 ari. 2 juta limo ratuih kito bagi 365 ari, 6.000 kurang sahari. Samantaro biaya kito ari nan sahari barapo? Ado nan 50, tu rokok ajo baru ambo, Surya rokok ambo. Ajak joleh-joleh. Untuak nan ka babaka ajo, untuak ka baisok, baiwik ajo. Ha, tu. 50 labiah, Pak. 54.000, Bu. Kabutuhan ambo di rokok, alun ko lai doh. Ha, alun makan lai doh. Kiro-kiro biaya awak adolah dalam ari nan sahari tu, ambo pribadi 75.000 sahari. Samantaro kurban, 6.000 kurang sahari. Ado juo mangecek dak mampu lai doh, apo kato Nabi, pakai. Jan dokok-dokok musajik kami, dak umaik dah gilian tu. Ko kore gaji. Tambah ciek lai. Kalau ikakin lah lamo kami nan Buya, dak tontu salamo ko Buya, kini bapo lai ari lah dokek Buya. Kito tunjuakan tando mampu ciek lai. 10 Zulhijjah, ari sumbayang rayo haji kito. Yo. Sudah sumbayang rayo haji, kito mandobiah. Kok dak, tanggal 11, 12, 13. Nan tigo ari ko banamo ari tasyrik. Kini duo satangah arogo korban sabagian surang urang di awak ko. Ado awak bapitih di ari rayo tu 3 juta. Lah cukuik untuak makan nan tigo ari ko, ha? Wajib korban kito. Ah, kini nan tigo ari ko barapo, biak lai tolok dek pitih matuih ka, tigo ari lai iduik kito dek, teh. Sakaluarga untuak tigo ari tu lai iduik dek. Lai nah. Ado pitih kito 3 juta, manangguah haroto kito 3 juta dari rumah kito, ado etek bomeh. Oh, basuo-suo jari. Nyo kau nampak dak kau? Ado kito haroto untuak 3 juta pitih, haroto pitih, samantaro tu duo satangahnyo pangurus mambuek. Balobiah matuih. Matuih ko lah iduik, lah ado kito kamampuan untuak makan untuak tigo ari, wajib kito kurban. Ha, tu duduak hukum. Dak namuah dak banti, jan dokok-dokok ka masajik kami, dak ado naku, mek dak cek Nabi Muhammad. Eh, ko yo tak bedo kaji, susah ambo ka surang kaji. Ko lai dak tontu lah, ambo lai dak kejo dah. Kini lah tontu lah, ambo tu wajib ambo kiro yo. Ado lo kito bardalih, yo lai ado pitih di rumah, Buya, lai ado aset, lai ado aroto di rumah. Tapi kan awak sadang bautang, Buya. Ah, dak masuak utang, utang tu dak di lua. Tu alasan sabananyo jan kurban lai. Dak ado kito nan dak bautang pokok kasudahannyo. Kini ado awak untuak makan untuak tigo ari, ari tasyrik tu, ah, tanggal 11, 10, 11, 12, 13. Ado kito untuak makan di ari tu, wajib kito kurban. Jarang kaji ko dibuka urang. Ah, bagus. Tu pertanyaan bagus. Tu paralu, walaupun nenek tu dak serius batanyo, bagora. Kan bagora, kan? Tu bagora, lo ambo jawab tu, bak ini, kan? Namo mana, ya? Nah, kalau bagora tu bagora lo. Jawab serius, ya. Tando ragu awak jo rahmat Tuhan berarti. Di mano Tuhan malatakan? Pacuma kaji dibaco juo, tapi jo Tuhan kito ragu. Jankan untuak tigo ari isuak, sajam lai kito dak tontu ka jadi apo, antah dilantak onda, antah ka mati, antah ka stroke. Kan dak tontu dah kito dah. Ambo dak ado jaminannyo ambo bisa salamaik sampai ka palangki beko. Iyo, Pak. Karano sadonyo di dalam kudrat dan iradat Allah. Eh, lai ado tigo ari tu, isuak jo apo? Manusia terlalu terobsesi dek dunia. Isuak jo apo? Antah sajam lai ka mati. Antah 10 detik lewat ka mati, mano tahu? Dak tantu dah kito. Jadi nan kini ado hidayah, laksanakan. Oh, soal isuak soran ka urang paliang kayo. Kito pitih kito barapo? 2 juta, 3 juta adonyo. Diagiahan 2 juta 500, ah, tingga 500. Ah, sudah 500 tu ka mangapo lai? 500 pitih nan kito pertaruhkan, nan kito pertahankannyo. Samantaro mungkin Allah ka maagiah 100.000 kali lipek dari nan 500 tadi. Mano tantu dah kito? Tuan Allah babuek sakondak e mah. Ha, ko iman kaji. Katiko Tuhan nak maagiah, dak ado nan bisa mahalangi. Katiko Tuhan ka mahalangi, dak ado nan bisa ka maagiah. Tu duduak dah, Pak. Itu nan dibaco dek imam katiko mairin zikir tu, tu makna tu. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd, ilahi rabbi ya rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu ya, Pak. Nah, Allahumma la mani'a, ya Allah. Dak ado nan mampu maambek jika Engkau nak mambari. Dak ado nan mampu mambari kalau Engkau lah ka maambek. Wak pertahankan pitih 500 tadi, tak ragu anyo jo apo ka dimakan isuak. Nyo wonang dek Tuhan tambah mosiak iduik, ambo doa nan ka tambah mosiak lai iduik. Iko ambo manyabuik dek sayang, Tek. Dek sayang ambo ka kito nan basamo. Sobok katahui lah moik nan lah mati, nan lah bakubua dalam kubua, nan lah tairiang madok kiblat tu, ah. Pintak e cieknyo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin. Kok dapek ambo diundur mati ambo ko, ya Allah. Iduiklah ambo baliak. Ambo nak baliak ka ateh dunia. Kok lah tibo di dunia, ambo nak basidokah. Nak basidokah nyo, Pak. Dak nak sumbayang, dak nak haji, dak nak puaso, dak nak nan lain-lain. Nak basidokah. Kini kito lai iduik juo baru. Apo nan maleh basadakah? Ah, rasai lah suok, cubo lah mati. Batua ndak suok? Ambo lai mah ka mancubonyo, mati ka sakali sorang. Iyo, iyo, Pak. Kan lai ka pai mati, Pak. Mati suok mayat manyosal. Quran surek Al-Munafikun. Di akhir surek Munafik, Tuhan bakaba, baso moik ko nak babaliak ka dunia baliak, iduiklah ambo, ambo nak basidokah, ambo nak basidokah. Nah, tu etek wajib korban, etek komen, nampak. Bolang juo godang, Pak. Wajib korban. Kalian soto korban, etek? Alhamdulillah. Ko dek etek, dek bapakai, ko sono banyak nan banyak. Basusuan di rumah. Kini kaji lah ambo agiah, ndak juo namo korban, ambo doa nan kanyo rampok lah dek urang. Daripado isuak dirampok urang, awak lah mati, dak dapek lai doh. Urang awak lah mati, urang lah basangketo dek aroto awak. Baliak-baliak i moik dalam kubu, kini lai awak juo mamocik tampuak baru. Sidokan. Iyo janlah sado, eh, kok 10 ame, ome nyo. Saiku ja, sabagian korban ambo suruah nyo, 2,5 juta ambo suruah nyo. Indak sado, eh, dah upek-upek lah sudah. Kontak Buya mah. Lah labiah pitih dek nyo. Tu yo salah kau. Kini kaji kito kan kaji korban. Ah, untuak korban taun kini. Mano tahu bapak dan ibu iko korban tarakhir dalam iduik kito. Sudah rayo haji, antah ka mati, antah apo, kito dak tontu doh dak. Satidak e korban taranggaplah iko bulan haji nan tarakhir ambo tomui, ambo yo korbannyo. Nah, tu dasar kaji tu. Pakaro korban dasarnyo wajib kalau dek Imam Syafi'i, kalau awak lah mampu. Apo tando mampu? Lah ado untuak makan tigo ari di ari tasyrik tu, tu lah wajib awak korban. Ha, tu ah, tu cincin ado tu. Mau baca baliak, cubo lah dah omong. Banjir rumah di maliang tu. Alah, tu dasar korban. Ah, kini bapo hukum bakorban lai? Apo hukum lai? Kan ado lo kaji, antah di mano lo kok lah dapek kaji ubili dek kito kadang. Ko kaji ubili namo. Ado urang dapek kaji, Pak. Dak soto korban, Pak? Indak. Apo masalah dak soto, Pak? Ambo alun kika lai doh. Ko kaji nan bacawik-cawik namonyo. Dak ado dasarnyo sangkuik pauik antaro kika jo korban doh. Nan kika utang dek ibu bapak. Eh, jan bacaramah lo, ambo ceramah. Eh, bakecek lo kek kawan nenek tu lah serius nak mandanga. Dak ado sangkuik korban jo kika doh. Kecek urang kan kalau, ado lo, kecek urang baitu, ya. Kalau alun kika, akikah dulu, baru korban. Tu kaji bili nah. Buliah mangaji lo, maunya buka kitab lo, Bapak. Dak ado sangkuik kika jo korban doh. Kika utang ibu dan bapak katiko lai mampu. Aturannyo ado. 7 ari, 21 ari, 40 ari. 41 ari dak wajib korban lai doh. Eh, dak wajib kika lai doh. Itu bagi nan mampu. Ya. Seluruh anak itu tergadai, kato Nabi, maka tebuslah dengan akikah. Ah, itu jangko akadnyo, 7 ari umua anak, kika. Kok anak laki-laki, duo ikua kambiang. Kok anak padusi, sikua kambiang, eh. Kalau bagek-gek, korban apo jo lai, kika jo, Pak, dak buliah. Awak ka bagolek tu kika. Ah, tu dagiang kika ko, apo jadi nah tu golek. Dak masuak situ, golek, golek, kika, kika, nan kika, basadokan ka urang, dak untuak golek-golek doh, ko sakali lalu lo jadinya. Tu nampak cembilik, cembilik wak namonyo. Ah, tapi kalau golek surau, umpamo urang bagolek di surau ko, ah, surau ka maadoan acara juo nyo. Ah, manompang ajo sinan dilatakkan kika sinan. Tu dak masalah dah. Ko kan golek nikah, mukasuik ambo. Langsuang ajo itu dagiang e. Untuak panjamu tamu undangan nyo ka dapek amplop mah. Kan ado rumah godang nyo, bukan dak? Ah, baisi amplop tu. Ah, tu kaji macam cawik. Dak ado sangkuik kika jo korban doh. Ambo dak pernah dikikaan, kami batigo baradiak, kami sainduak sabapak. Dak ado kami nan kika doh, karano dak mampu anggaik ambo katiko anggaik ambo, katiko ambo ado. Katiko kami ketek dulu, dak mampu doh. Tapi nan korban taruih ambo tiok taun. Dak ado sangkuik korban jo kika doh. Ah, jadi jan ulang-ulang juo kaji ko sobuik e. Dak ado sangkuik pauik e doh. Nan korban tu awak pribadi. Utang awak, kojo awak, amal awak, ibadah awak. Kalau akikah, utang urang gaek nan lai mampu. Contoh, nenek lahia dulu, urang sibuk dek porang ajo, kamari jo. Porang PRRI lah, porang 49 lah, porang 42 Jopang lah. Jadi dak sempat urang doh. Ah, tu dak mampu namonyo tu. Ah, kini kito kika. Kika kito tingga, kini kito korban yo. Lah ado ibadah kito, lah ado kamampuan, korban. Dak ado sangkuik manyangkuik, jan disangkuik-sangkuik juo. Kan ado lo kadang kaji bitu, yo dak, Tek? Kalau kika lo, dak apo korban tu. Nyo katigo lah manyalan, mah, heboh manusia. Kalau lewat. Kini kito mau tahu tajo, buliah bako kito bertanya jawab, buliah dak masalah. Sapanjang nan tahu akan ambo jawab. Lah, korban lah duduak dek kito yo, dak ado sangkuik ka akikah. Sudah itu nan korban ko hukumnyo wajib bagi nan mampu. Bako tando mampu, nan lah bisa untuak ado bekal untuak makan 3 ari di ari tasyrik. Kalau lah ado untuak makan 3 ari, dah wajib korban. Tandonyo mampu awak, dibagilah pitih nan 2,5 tu ari nan satahun, sahari 6.000 kurangnyo. Ah, mangecek jo kito dak mampu lai. Kopi stick ajo nomor 7 bungkuih sahari. Nah, kok dak sato korban, Pak? Eh, lalu mampu lai. Ati nan tak mampu. Tak mampu untuk menjadi umat Muhammad. Nah, tu inti. Mangaku juo lah umat Muhammad surang, tapi sunnah dak kito cintai. Sunnahnyo, aturannyo, anjurannyo dak kito ikuti doh. Ha, munafiak awak namonyo tu. Ha, ko renungan dek awak, ko antah tarakhir gayo haji nan ka kito tomui kini, antah lah nan ka tarakhir dek kito. Lai ado bakal di umah, dah wajib korban. Tu hukumnyo. Dak ado sangkuik ka akikah. Tibo di awak, korban ajo lah langsuang. Lai ado pitih, setor, langsuang korban. Pelaksanaan kurban lai. Kan ado lo nan manyompikin urang ko. Kaji nan babukak, eh. Jawi korban ko banyak bona, aponyo, aturannyo. Kalau ambo, ambo kan ketua korban lo, ambo punyo jamaah lo ambo, Pak. Lah ompek ikua ambo, Pak. Ari rayo haji lo, lun jauah lah. Ha, ompek grup lah ado ambo kini jamaah ambo untuak korban. Lah ompek ikua berarti kan ompek kali tujuah lah 28 urang tu, ha. Hanyo batambah juo liak tu. Syarat e kalau dek ambo e, jawi ko nan partamo sempurna. Lai dak sumbiang, lai dak celek, lai dak kunsa, lai dak tiek jalan e, lai dak tengkak. Masuak. Gopuak, perkasa, yo gagah, dak, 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 dak. Kan ado leno panyakitan salewo, jubiah-jubiah, panyakik-nyakik banyak, ado smoker, apo namonyo tu? Nah, tu smoker, tu. Namo lah banyak butir, ah, tu jorok, dak masuak tu. Pokoknyo lai sempurna, lai sehat, lai gopuak, banyak dagiang. Carito dek ambo batuka gigi dak ado dek ambo. Tu kaji toke di Pasar Taronak tu, Pak. Supayo nak murah juo galeh, Pak. Nah, ko lo masuak korban lai namo. Lu tuka gigi lai dah. Nah, lu tuka gigi tu, ah, nyongik ajo haragonyo, tokan harago. Alah iyo lo kecek urang kampuang. Ambo kan di Pasar Taronak ambo, ah. Ado situ tu kan. Ah, jadilah, kini kito ambiak doleh aka. Ko jawi gopuak. Lun tuka gigi. Ko jawi lah tuka gigi, tapi tulang ajo, tanduak muko balakang. Apo tu? Lai samparono lo. Lai dak ado nan cacat ado, samparono cuma kui. Patuik concang ajo, main kapak ajo, dak ado nan main pisau. Apo tu? Ah, nan gopuak-gopuak. Dasar kurban nan partamo, nan bakurban partamo, lai tantu dek awak siapo urang? Ibrahim. Itulah nan ka salanjuiknyo, sabalun tu lah ado. Anak Nabi Adam, Habil dan Kabil, katiko mamparobuikan ka babini nan ikuiknyo kan komba-komba awak. Jantan batino lahia tu, jantan batino lo lahia. Jadi dak buliah kawin jo iko langsuang anak e doh. Batimbang gitu ah. Nan iko nan jantan iko, nan tino siko. Nan komba ko pindah kamari. Ha, itu caro e. Habil kawin jo Iklimah. Kabil kawin jo Labuda. Ndak nomo Kabil tu. Iklimah buruak. Adiak e coga ka dapek dek si Habil. Adiak si Habil buruak si Labuda. Ka kawin jo awak. Ndak mau. Apo lai? Nyo suruahlah korban dek Nabi Adam. Mano boko nan tarimo korbannyo dek Allah Taala, itu nan ka kawin jo Iklimah, nan baparobuik nan rancak tadi. Dek si Habil, nyo korbankanlah taronak nan gopuak-gopuak, nan super-super. Dek si Kabil, nyo latakan buah-buahan nan busuak-busuak, nan dak ka tapakai lai. Dak batarimo korbannyo doh. Intinyo apo? Korban tu yo nan rancak, nan cogak, nan sampurna, nan gopuak. Dak ado katuka gigi kaji tu. Kok katuka gigi, ambo tokok gigi jawi tu. Tuka gigi bako je nan tu, nan tokok ajo. Ha, tu harus duduak, awak harus cerdas, duduak kaji ko dek awak. Ha, Tu bagi para pangurus, lai sampurna, lai badogok, lai tegap, lai badagiang. Untuak apo tuka gigi tapi kuwi marpinis? Kan iyo, Pak Dusun? Ka apo guno yo, Pak Dusun, Pak? Tulang banyak tu jo. Sup ajo isi. Ha, jadi nan korban ko, iyo gokok banyak dagiangnyo. Tu harus duduak dek awak kaji tu. Ayo ni sobuik yo, lah 2 tahun lah, tuka gigi lah. Olah lah 3 tahun umua, tapi tulang anda ajo tu ngapo? Ya, itulah cito-cito urang, cito-cito saisuak, kini kito harus cerdas dek baramal ko. Olah lah saumua bak kecek etek tadi. Tapi tulang ajo saduai ka mangapo. Mancodia dak ado samangat wak den. Ni, 2 juta mati pitih nan dari sekolah. Jawi lah, tamakan lah, sarok. Ndak tontu nan muko mano nan balakang doh. Di muko batanduak, di lakang batanduak lah. Ha. Jadi dak ambo, ko ambo ketua korban jak tahun 2000 barapo lai, lun mango-mango lai, 2014, antah sajak itu ambo jadi ketua. Ambo mangumpua urang, ambo mangumpua pitih, ambo mancari jawi, ambo tukang dobiah. Dak pereh sampai kini tu, teh. Dak ado dah ambo kaji 2 tahun tu ka gigi, pokoknyo lai samparono, lai gokok, lai banyak dagiang, sehat, perkasa, sempurna, dah, masuk. Nan anak jawi kan mangoti lo kitonyo, dah. Pokok dia nak manyilang ambo, eh. Ya, anak jawi gokok lo namo cek. Iyo kan babeda juo dek kito mano nan anak jawi. Anak jawi semental baboli. Iyo dak lo tolok boli sabanyak kito kumpul pitih tu. Ha, 16 kateh lo, 17 kateh lo rogo eh. Ha, nyo ado kaji sadonyo, ambo kadang di pasa, Bapak Besar Tawanak, jadi joleh dah ambo kaji, toke-toke awak di Talawi, ocok suruh ambo ni. Jadi dak ado carito nan itu tu, tu untuak mampakaro-pakaroi kito ajo nyo tu lah, lah maleh baibadah. Kini loloskanlah, plongkan kapalo awak kuah. Ha, ko kaji ambo bukak kini. Lah, jawi sempurna. Sudah itu mandobiah bilo? Ari sudah sumbayang rayo, rancak. Ari tanggal 11, rancak. 12 dak sabagai juo, 13 dak sabagai juo, buliah. Jadi kito jan bapakaro lo, jan basangketo lo dek eh. Urang tu ado juo lah. Urang kami 2 ari nan lopeh. Indak masalah doh, tu nan ari tasyrik buliah. Ndak ado masalah. Nah, ko tibo di kito. Baramal jo ilmu. Ndak omo baramal taka-taka dulu ajo, tawi dah manuik-nuik ajo, manuik ajo, tapo-tapo dak tontu dek kito kaji eh. Ah, ko gawat. Nah, boko nan ragu-ragu, boko tanyo nyo ambo surang kono dulu, boko tanyo le. Pasti ado nan maraso di ati ni. Hah? Itu dak cacat namo itu doh. Ambo pernah lo boli jawi nan nyo tempelkan subang. Dak. Hah? Dak. Etek, uni ka basubang lo dak? Cacat. Tabilang cacat basubang dak? Batanyo ambo. Ah, dak, berarti ledak lo dah. Tapi balantau ni, tarangkek talingo atau tobuak talingo, tu cacat namo tu. Ya. Tapi kalau nan basubang tu basangajo lah. Nan itu tu basubang lo, dak ado masalah tu. Ambo tangguang jawab. Oh, kan ado nyo tempel dek kan di talingo jawi tu dah. Tu dak ado masalah. Oh, ya. Oh. Masalah jawi tu mungkin dek dulu masuk ka itu. Kan ado jawi pambagian dari pemerintah kan balubang. Iyo. Ah, itu mah penting. Iyo, lai paham ambo tu. Batempel nomor e ko apo sajo. Lai banyak suri jadi. Osa tu korban, ndak ado masalah. Samo pokok ko batanyo, ado jawi basubang, etek basubang dibilang cacat, urang indak. Dia ndak kawin jo inyo doh, kanapo? Talingo tobuak. Ah, Itu dak ado masalah tu doh. Jadi, kok taboli jawi nan takah itu, dak ado masalah doh, Mak. Ambo sandiri mancubo mandobiah jawi nan basubang tu, dak ado masalah. Kecuali talingo tu lah tarangkek, jalan, dulu dicatuak urang umpamo, tu iyolah cacat namonyo. Dak batalingo lai doh, Mak. Ha, kok dak, tengkak kaki eh. Tacorek kaki tu, patah kaki, tu lah tengkak jawi tu, tu dak masuak lai. Tu yo cacat namonyo. Tapi dek subang tadi tu dak ado masalah. Lah, kini pelaksanaan korban lai kito baco. Iko lah paham kito, Bang? Paham. Lanjut. Pelaksanaan korban. Kito batuju sikua jawi, ya. Kito masuak pitih. Lah tibo jawi ari korban tu. Adolah sunnah hukumnyo kito mambantai. Kan itu doa. Kito mambantai. Eh, dak mungkin tuju lo pisau tibo ka kilo, Buya. Menghadiri. Ha, tu samo yang mambantai tu, Pak. Katiko jawi didobiah, nampak darah taserak tu dek awak bituah. Bertakbir kito malopeh nyawa ko ka poi. Kan jan bi mota ajo nan ka datang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Mako dek pangurus, nanti katiko, di mano mandobiah siko, Pak? Di mano mandobiah? Oke, kok. Iduik kaset takbir. Jadi, urang nan dak tahu takbir, bisanyo ngikut, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Dalam hati, jadi disobuik rancak bona. Dak ado masalah. Tu malopeh. Kini di dunia inyo nan kito bantai, isuak di akhirat nyo ka basobok jo awak, Pak. Tu kandaraan dek kito nanti di padang mahsyar. Oi, batuju kito naiak jawi tu, indak jawi lah. Kadang-kadang nak manyilang banyak kan. Tibo di padang mahsyar tu, isuak kandaraan tasarah di Allah lah, antah ka apo tuka, antah ka burak, antah ka apo, dah tentu lah. Tu sorang nan kojo isuak tu kojo tu lah, jan pikia lo kini le. Itu batuju lo kito naiak jawi dah, batahan. Ado nan batanyo pado itu ka ambo teh. Dibuka kaji korban, awak batuju, awak sikua jawi. Ih, kok kandaraan? Ndak kata tolong awak kami kumpul-kumpul, Buya. Maniayo aja. Ah, jadi, tibo di kito, batuju kito, hadirilah sunat hukum awak mancoliak darah taserak tadi. Korban awak. Nabi Muhammad mambantai korban, inyo sorang bantai kan. Inna min Muhammad wa ummati Muhammad. Iko dari Muhammad. Ha, iko dari untuak umat Muhammad. Nyo ndak bia kambiang. Ado hadis, Pak? Ko dari Muhammad, kan? Korban Nabi tu. Nyo ndak bia. Eh, wah, batuju, dak mungkin tuju besok. Ah, hadiri. Coliak. Sabab sinan sunnah awak. Lah sudah didobiah. Kalau di siko babagi tujuah lo, lai dak? Lai dak, ya? Kan ado lo kito dalam baramal mambuek doso ko. Awak korban tu kan baramal, baribadah, tu dak? Tapi dalam ibadah kito buek doso. Namonyo ajo kurban, diambiak jadi baso Indonesia dek urang korban. Nan korban ko, korban bencana alam, korban kebakaran, korban begal, korban perampokan, korban kemalingan. Kan nan buruak-buruak ajo yo, dak, nan korban tu. Arti rugi. Korban bencana alam, rugi rumah runtuah. Korban begal, harotonyo ambiak urang. Berarti kan rugi tibo dah. Ah, katiko korban ko, iyo rugi, barugi ajo awak. Bukan pambagian mambali dagiang bakumpua piti, tu bali jawi, tu ka babagi tujuah, jan. Ko banyak di mano tompek ko, teh. Di kami sandiri banyak tajadi. Ah, tapi lah mulai barubah. Kito korban, kito ibadah. Bukan mambali jawi samo-samo tu pambagian dagiang, ndak baitu doh. Aku lah cukuik robak pai manjokui, lah cukuik hembek godang, basuo anak, basuo, ah, tu nan kowe kolak tu tandainyo tu. Minum cek dulu. Iyo. Di nan korban ko, ah, kalau di ambo, yo, ko kalau tibo di ambo, Pak, ambo mamimpin korban dari tahun sekian, potong, sudah tu kojo samo-samo. Nan peserta kurban tadi, kojo. "Eh, kami lah gaek-gaek tino-tino, Buya." Ado kan urang dek ibu sorang, kok minantu ka disuruah, kok anak ka disuruah, kok dak ado minantu. Oh, bayia urang. Nah, pai kojo lah, ka gonti ambo. Ibaraik awak nan mangakok kojo tu. Upah urang. Ah, jadi kojo. Dak ado upah-upah, upah-upah iko, upah iko dalam tu dak ado aturannyo. Ah, lah disudahan korban tadi, diconcang. Nan tulang, nan dagiang lah dibuek. Masuak-masuak aso iko sakilo. Kalau dari ambo ko, ah, sakilo. Ati, jantuang, gabuah, paruik, dagiang, concang, masuak dalam aso. Nan dak mungkin dibagi, nan tulang, tunjang-tunjang kaki, tangan, tako tu siapo nak mambawa, bawa ajo lah. Nah, katiko nan dagiang nan ditutupi sakilo tadi diungguak, barapo aso dapek dek, sudah tu bagian ka urang. Itu caro e. Jadi awak nan korban dak buliah nginjam, Buya? Buliah, tapi dak banyak doh. Manginjam namo e mah. Ko manginjam namo e, Pak. Tapi anak di Batam dapek samba gondang, anak di Bandung dapek samba gondang. Sapanca lo buek gondang. Ah, mak lai korban, bakirim, bapaketkan lo ka anak. Tu dak korban namo e. Rugi ajo malah awak. Walau korban namo e dek tongan. Ah, tapi buek doso lo. Ah, kini dagiang korban tu sudah dicoliak. Kalau tibo di ambo, tapi ko dak lo manyuruah ambo dah ya. Kalau tibo di ambo, ambo yo nan korban ambo, ambo dak soto mawai. Kalau di ambo, ambo dak soto mawai. Yo, mangapo kayak cangok bana awak? Urang lain kan lai ado lo korban ka mantan ka awak nyo mah. Mun tu dak basusu jo dagiang lo kadang ni. Kaok angkang. Ah, tu ibili sinan tu. Urang dak korban dak nyo goda dek ibili tu. Urang nan lah korban ko nan kanai goda. Jadi lampau ajo ibadah. Ah, bahangkuik, pulang, baconcang. Bagikan. Beda kurban jo akikah. Akikah diagian dagiang e, katiko lah masak. Hei, hei! Dagiang e lah masak, arti lah jadi sambal, lah jadi makanan, agian ka urang. Kalau korban, mata diagian ka urang. Ha, itu beda e. Di awak nan sabagai si pakorban, jan kaok angkang lo lai. Bahangkuik pulang, baulang lo, saie baliak. Ado nan ambiak muko ka masarakat ko, babagi tadi, babagi tujuah, umpamo e, dapek kito 10 asoi, ah, sudah itu baulang lo baliak. Diagiah si anu, diagiah si anu. Ih, barapo lah ka banyak. Nyo buka tangan cemilan. Paruik anduak. Atau, apo, sapanjang tu ah, concang. Apo arti e? Bialah banyak babagi lah. Isi banyak, kok 2 kilo ka dek, agiah bajoso urang dek. Kok kadang paruik panjang ajo lah, ah, tu malayok ka pamakan. Iya. Esok polak ajo lah. Eh, mati malayok, ya. Bacampak ajo gitu, ah. Ah, ka apo guno e? Labiah elok kito bajoso urang manarimo tu. Dagiang padek tu agiah satangah kilo. Agiah masuakan ati. Masuakan kok nyo buek rondang urang, sampurno urang buek rondang deh. Ado ati, ado rabuang enek, ado dagiang padek. Ah, tu ado galemeng enek. Ah, tu kok concang lah dapek lah nyo buek sup urang. Eh, ka lomak. Daripado awak sagalo sangenek, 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 din, din. Manambah cik gigi urang ajo. Dak konyang paruik deh. Ah, malayo suok bola deh. Nah, ko. Nan awak si pakorban buliah, tapi dak mancicip. Nan mancicip apo, ibaraik gulai etek mamasak di rumah lah. Lah sagarom ko lah, weh. Kan dak ka sasia lo baambiak itu mancicip, nah. Pasti baambiak ngenek jo ujuang sendok itu, ah. Dak baitu? Ah, tu nan mancicip, ah. Tapi kalau model iko langsuang tu dak mancicip namonyo lai. Ah, tibo di awak korban, indak banyak lo awak mandapek pado nan babagian do, tu dak pambagian dagiang do. Sio-sio ajo malah awak baibadah. Nah, kalau di ambo, tibo di ambo korban, sudah diconcang kok sadar, sampai 200 asoi atau 100 asoi siku jawi, sudah itu dipabagi-bagi ka urang. "Eh, Buya, kami ado tetangga di dokek rumah, Buya," cek. Nyo dak dokek surau ko tingga doh. Nyo jauah rumah e. Jadi nyo nak mambagi lo ka tetangganyo. Ado ka cubo lah. Bapuaso nak mambaok. Silakan baok. Itu caro dek ambo. Oh, nak bagi tujuah lo, tu dak ado dek ambo. Sabab kito bukan pambalian daging, kito bukan pambalian jawi, tu bakongsi-kongsi, dak itu lo. Ko ibadah. Apo nan dak bisa dibagi, Buya? Kan ado lo tu tanyo gitu. Apo contoh dak bisa dibagi? Kapalo. Kapalo mano ado dibagi urang, dicocok urang, dak ado. Agiah nyo pokoknyo barang korban tidak boleh dijual belikan, tidak boleh diusak-usaki. Agiah basidokan sajo. Kulik tu baconcang lo, indak, dak usah diconcang. Tibo urang mambali kulik, agiah ka inyo. Urusan inyo, tasarah inyo, kok ka nyo jua, nyo lewat baragiah. Dagiang nan awak agiah ka urang tu, entah nyo jua lo dek urang sudah itu. Contohnyo, bukan ka sate. Kan nyo jua lo dah. Tu dak urusan awak. Tu sentimen awak dalam baibadah. Kini utang awak baragiah, tibo di inyo, bak kocek inyo lalai, utang awak lah sampai. Ado kito ka basigi lo, iyo lah inyo samba gaya. Tu salah ko juo. Jadi, ko masalah ko, ko masalah, ko paralu ambo sabuik. Masalah kulik jawi ko, dek urang, dek sorong, urang kan bajua. Kalau tibo di ambo, tibo urang, ado kulik ka bajua dah, kulik ka bajua dah, ado doh kulik ka bagian lai je. Awak pai mamboli dah. Iyo, kami dak manjua. Tapi kok nak nyo ambiak lah. Bapo tu dak lomak lah, tiok asa, tasarah. Nak lomak ati bapo, kalau lomak pitih, apo iyo dah, tu ado musajik tu, agiah ka musajik tu. Atau agiah ka surau tu ah. Nah, kami dak manjua kulik. Sobok, iyo, ado lo urang manjawab, kulik tu kok bajua, Buya, kan babolin ka simin untuak pambangunan masajik. Oh, kulik tu kok bajua, babolin ka pulsa lompo untuak masajik nyo mah. Kulik tu kok tajua, Buya, babolin ka pasiak. Kan untuak pambangunan masajik nyo mah. Oh, baitu. Mangapo kulik tu jua? Jua lah jo dagiang-dagiang sakali. Banyak dapek simin deh. Dak baitu? Apo dek ka kulik tu ajo bajua lo? Ka siku jawi jua. Ancak joleh-joleh kaji, Pak. Jadi duduak kaji awak dah, Pak. Ati boleh kulik bajua, ati boleh dagiang jua lo. Barapo sak simin ni dah? Dapek ajo 8 juta panjualan dagiang satu umpamo lah 100 sak simin ni. Tapi nyo dak untuak itu doh. Nyo untuak dibagikan dagiang e. Harap bulu e agiah dak buliah, ciek juo dijua sinan doh. Ha, baitu duduak kaji. Di nan ka datang dek kito siko bajua dulu kulik, Pak. Lai dak? Sabab kalau kulik diconcang memang dak pandai urang mapon. Tibo urang pai mambali kulik, toke kulik, agiah ajo pinjam. Ah, silakan inyo manjua. Asa jan awak si panitia korban yang manjual, ah, tu ndak buliah. Panitia korban agiah lah, lalu urang, aku. Ka apo dah, Wak? Ang jua bongak mah, ambiak pikir ang. Barang lah, doi lah, lo, ke bongak depan. Nah, ke. Asa jan awak sabagai si pekorban atau si panitia korban nan manjua, walaupun pitih dimasuakan ka masajik, dak ado masuak cito itu. Apo dak kulik ajo jua? Yo siku jawi tu. Oh, banyak ka masajik ya, Pak? Ah, ko kaji. Di nan ka datang, ko lah banyak ambo ubai, tiok-tiok tompek, ari ka korban, ko ambo sobuik ko carito iko, supayo urang jan salah dalam baramal, Pak. Ibo ambo, awak lah ponek dek korban, kato awak padi sapiriang sawah tu lah bonek, kiro ambo ponuah dek pipik dek pianggang. Apo pipik pianggang e? Ati awak. Ati kosek, ati madau, utak pokak, tak lo namo diagiah lemu.